may ano ng alimango. Ito, ayan o. Laki nga pala ito, Ben. Laki o, ayan o, nakita namin o. Ayan o. Nagdayo kami mani, sana doon pa eh, doon sa unahan. Malayo pa, ito o. Tama, laki o. May nakalubog na ano. O, ayan o. Yan. Yan na, laki o. Wow. O, laki o. Ay, taba. Yan o, babae. Ay, babae nga. Yeah, swerte. Swerte. Lord, maraming salamat po sa blessing. Ayan o. Ay. Laki o. Pulang-pula. Aroy, taba ito, Ben. Oh. Yung nakaraang ano namin dito, nakakita rin kami dito sa lugar na to. Doon pa kami pupunta sana. Ito, oh. Mas malaki ito ngayon. Oh. Ha? Laki ito. Dito mas malaki. Ay. Laki ito, boy. Ay, sinasabi. Wow, nakaswerte tayo. Laki. Ay, lagyan natin sa timba. Lagyan natin sa timba to. Ito. Huwag ka mangagat. Huwag ka mangagat. Up. Yun. Ayos. Okay.